Psalmo 24. David ƒe ha na hɛnɔla. O Mawu, ɖo tom, esi meɖe nye kuxiwo na wò. Kpɔ nye agbeta tso futɔ siwo le ŋɔdzi dom nam la ƒe asi me. Ɣlam tso ame vɔ̃ɖiwo ƒe nugbeɖoɖo kple ame vlo mawo ƒe hoowɔwɔ me. Wonyra woƒe aɖewo abe yi ene, eye wodzidzia woƒe nyawo ɖe ame dzi abe aŋutrɔ siwo nu aɖi le la ene. Woda xa heda aŋutrɔ ame maɖifɔ la, eye wodanɛ zi ɖeka vɔvɔ̃manɔŋutɔe. Woda dziƒo na wo nɔewo le woƒe nu vɔ̃ɖi ɖoɖowo me. Woƒoa nu tso ale si woatre mɔ ɖe vivime la ŋuti gblɔna be, ame kae le ekpɔ ge? Woɖoa nu vɔ̃ɖi hegblɔna le eŋuti be, míewɔ ɖoɖo deŋgɔ la vɔ. Vavãe, ame ƒe susu kple dzime nye ayenuwɔƒe, gake Mawu ada aŋutrɔ wo, eye wòalɔ wo zi ɖeka kpoyi woamu adze anyi. Ana woawo ŋutɔ ƒe aɖe nade wo nya me, eye wòahe wo ade tsɔtsrɔ̃ me. Ame siwo katã akpɔ wo la aʋuʋu ta ɖe wo ŋu fewuɖutɔe. Tete vɔvɔ̃ aɖo amegbetɔƒomea katã. Woado Mawu ƒe dɔwɔwɔwo ɖe dzi, eye woade ŋugble le nu si wòwɔ la ŋuti. Ame dzɔdzɔe akpɔ dzidzɔ le Yehowa me, eye wòasi atso. Ame siwo katã dza le woƒe dzi me la akafui.